Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. No alilawom ti padam a tao, samo ko na nga agang angaw kalaeng, arig mo ti agmauyong nga agabal-balay iti makapatay nga armas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Mapanak ijay tiyandaan, anak ko. Inakagla ko itinatnatang. Inka ipastor dagiti kalding kan karnero tayo, ah? Apay nga ipastor ko pay lang, nanang. Ikan tayo langan ni titali. Taywayway langan. Saan akong ngagpastor? Saan amabalin nga itali takaan anak dagiti kalding kan karnero? Amangan numapulipulan da iti tali kat mabekkel da. Numat ibulos, agperdi da iti mula. Aduda. Kapilitan nga ron nga agpastor ako na, nanang. Apay ka di adi mo kaya't agpastor. Kasanunwad da umay. Di kun kunadang ata palubo amang darop kadagiti urbon. Adda kanudakal nga ata palubo. Agkan kadagiti urbon. Isungarod ang masapol nga ingkabantayan. Tapno adda mangabog no adda umay alubo amang kemeg kadagiti urbon. Lumaban ka numot da iti tao. Ay kat agpaarayat ka, anak ko. Adda umay mang tulong kan ka. Nay, di ka paimot na pan nagpastor. Jak makapastor ita, taynak makitang dan. Sika ita ti mapanagpastor. Kabutang kutikon kunadang ata palobo, tatang. Sapay san kanong agmaymaysa. Aggapuda kano ijay bakir. Wen kano, ngam ti aramidam. No makitam nga umayin ti lobo, agpukaw kang agpaarayat, tado ti lalaki ijay ngagtrab-trabaho iti asideg. Umay da katulungan dagi jay. Umay da nga ta? Umay da taam mo daan narungsot da jay alobo. Adda ko mga rud armas ko, tatang. Ubing ka pa'y, tapno maadaan ka iti armas. Agpatulong ka laangan kadagiti ibagbagak alalaki iti asideg. Mala anak, inka agpastoren. Dita ka di sa kaanan ti bantay ti pangipasturam kadagita kalding ken karnerom, barok? Ha? Habakak man na ito'y habakit. Ay, saan nana? Ije kabakiran. Amangan numaran na am dagiti lobo at dadakkel ijay, barok. Saan ko akabuteng, nana? Labanak ida. Ay, saan, barok? Delikado dagi jay alobo. Dadakkel dagi jay akas laaso ti itsura da. Panaak ida. Kasano ko mapanaam katawan mo't makitak apanam? Di ka di mabuteng? Saan, nana? Basta siya. Awan kabutang ko. Na, naglastog nga ubing da ito yan. Awan mo't nga ron armas na. Dito'y kakadingag, pastor. Di ka mabutang. Ado ti atap alubo di tabakir. No aduda, agpatulong akto kadagiti lalaki di tasidag. Sa bagay, ado kami matkiti ditang agtrab-trabaho. Nya ka di teraramiden nyo dita. Agminminas kami di tasidag. Ado kami. Agpukaw ka laang, no kasapulam ti tulong mi. Ha? Ay, iwan manong. Agpukawak to, no adda umay alobo. Kasta, nasaya at tamum tiyawag mo kanyak. O sige nga rod, panawan ka pa'y dita, kay nakapagtrabaho. Ulitak, agpukaw ka, no adda agbasak alobo ditoy. Adda kami laang iti asidag. Rabakak man dagiti agminminas. Agpukawak. Ibagak nga adda lobo uray awan. Kita man lumay da. Agpukawak. Arayatan dak! Tulungan dak! Adamang tiliw iti urbon dagiti kaldeng! Kan karnero! Tulong! Ayan na iti lobo, bitoy! Ha? Awan mo di makita mi! Mangrabraba kak lang manong. Kunak no saan yung amang nagtipukaw ko.
Pinadas ko numanggag yung matlaan. Saan mo arumbang nga irabrabak na ita? Ado kami ngay may tapno tulungan da ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Numrabak mo matlagayam. Pinadas ko lang Manong. Sige, agsubli kayo na ititrabaho yaw. Ay, sinulbag ka nga ubing. Binanog na kami pa yung nagtaray. Sige kakadwa, agsubli tayo. Panawan tayo dito ng ubik. Di mo't gayam bitoy tinagpastor ka dagiti kalding kan karnero. Wana nang, binilin ni Densyo nga agpaarayat kadagiti minero iti asideg no adda umay alobo. Ay, kunak, no saan nga iti pagpasturan na. Kasano no awan pagpatulungan na. No adda umatakar alubo. Iso nga ijay tinangibaunan ni Densyo nanang. Amo na ngamin nga adda si dadaan at tumulong ijay. Parikot dito lugar tayo. Dagitag nanaed iti baker abalang alubo. Ano pun kumaamin dagiti manganup dagita. Tapno awan agdangran kadagiti urbon ti dingwen tayo. Ay, wen nga rod Naranggas nga agpaiso dagijay alubo. Padadaan na biyag, ti pagbiag da. Ay, wen nga rod nanang. Ala, panawan kayo pa'y ditoy. Inakmanan aglako ijay tiyendaan. Ay, yalaan nakman pa'y nga rod iti muskadak. Ay, awanan pag muskadak. Awan ka di madlati may alobo ijay nagpasturam. Awan, tatang. Rinabak ko dagiti agminminas. Impukaw kong addalobo, nga huray awan. Ah. Nagtataray da nga imay iti pagpaspasturak. Ay na, saan mo nga aramidan dayta? Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Rabak laeng matatang. Ay na, awit da pa iti palakan barita da. Isukan ti aramatan da amang pangor iti lubo. Maditi kasta nga inaramid mo. Ulitek nga ibaga. Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Wan tatang, saan kayo nga rodan nga agungat Inton bigat. Ije asidag madlaeng tinagpasturam ti pagpasturam manen. Inakmanen makitangdan. Iso asikapay laeng ti mapan agpastor. Bagta na sabat ka dito'y dalan, manang. Adda ka di ibaga, mading ko. Pilyo ni Bitoy nga anak mo. Apay, adda ka di madingay naramid na? Naminduan na kami rinabak. Saan mo't nga rod anasaya at tirabak na? Anya ka di tinrabak na ading? Naminduan nagpaarayat, manang. Kunana nga da kanu lobo ang atakar iti pastor na. Idinapan kami. Awan mo't. Imbaga nakit din namang rabrabak kanulaang. Anya, ay sus, naglukon da yung ubing. Mbay ang tabagbaga ak ading ko. Siya kunti dumawat iti dispensar iti inaramid ni anak ko. Masurun pa'y dagiti kakadwa ka lalaki. Ulbud ka nga ubing. Bagbaga man ni Bitoy lakay. Nabainanak iti imbaga ni Bogs. Apay, anya ti imbaga na. Namindwa kano arinabak ida ni Bitoy. Impukaw na kano nga adda matakar alobo nga uray awan met. Anya? Inulit naman ang tinaramid na. Kat no binagbaga akmet, asaan na arumbang arabakan dagiti nataengan. Inulit na gayam. Day tamot ti imbaga ni Bogs idi nagsabat kami ijay dalan. Nagloko nga ubingan. Nakababain pa'y kadagiti agminminas. Linoko na ida. Nabainanak nga rod lakay. Agasem tanamindwa nga inaramid na. Ay, kababain at talaga. Sumangpet tulaan. Makita na. Ay na, bagbaga amlaeng. Saan mo akabilen? No di na denggan ti pamagbaga. Masapul aparamanan tadno agnakam. Ni kadimanan Bitoy ti pinagpastor mo, manong. Kapilitan Inak ngamin makitangdan. Sayang met titangdan ko. Nagdinamag mo tinaramid na kadagiti agminminas. Pinagungtak nga rod. Saan arumba nga kasya tinaramid na?
Nangag ko pagsarsaritaan dagiti lalaki a minero. Di na siguron ulitan ading ko, tabi nagbaga akmatan. Nagkarimat adinan ulitan. Amangan no inton agpaarayat kat didan patyan. Saan mat siguro, ading ko? Ay, noing ka agpastor, apok. Saan ka amang rabak ka nag-itinataengan di jay? Lola, pakaragsakak nga ron timang rabak. Pakaragsakam ka di timang bannog iti padam a tao. Uray kumano saan daan na taengan ngamsi ka. Lola, no awan ka no tirabak, awan matiragsak. Ay, dumngeg kakit de iti patigmaan ken ka. Saan na natangken ti ulam? Ayan nga ron ti balon ko, Lola. Tayo na ko nagpastor. Adakan ka nun, di talamisaan. Adamutin kabil ko abalon mo, di tapagbalunan. Inak nga ro din, Lola. Sige, apok. Imbaga ni tatang mo, ano ka no dumakkel, dagiti ipaspastor mo. Mangilako tayo, tagatangem ti kayat mo agatangan. Ha? Kasta ka di, Lola? Sige nga rod. Inakon, tapno dumakkel adagos ti pastor ko. Kat magatang ko ti kayat ko agatangan. Mapana kon, Lola. Sige, agan-anad ka. Ay, maragsakan jay apok. Idi imbagak amagatang na ti kayat na agatangan. Angam, anya nga tamat ti kayat na agatangan. Si kaman gaya man ti mapanagpastor. Saan ani tatang mo? Una na. Numabalin la ko mga ibaon kayo. Tanda kayo ti agpastor. Apay ko mga ibaon nakngagpastor iti dingwan niyo. Isu nga ron nga imbagak, ano mabalin la ko ma, nana. Saan mat nga ron ang mabalin? Agpaiso tay kunada nga dapilpilyom nga uming. Rabak lang mat dayjay, nana. Gamsaan anasaya at arabak. Sa anak nga ubing tapno rabaken nak itikasta. Nana, adda ka di mat dingon nyo? Adda baka kenwang. Jay barok mat ti mangipaspastor. Tamangan no adda mga takar alobo. Sigurado asi daan dati urbon. Umariwawa dagiti pastor ko. Adda sumungad a nagdakkalalobo. Agpaarayatak. Tulong! Tulungan, dak! Tulong! Adda lubo! Tulong! Apay ngay, awan mati umay tumulong kanyak. Sapay ado dagiti lubo. Kagatandan dagiti urbon. Tulong! Tulungan, dak! Adda lubo! Si dandan dagiti urbon! Tulong! Ado tinaksay ka dagiti urbon. Kasano pa'y amagatang ko ti kayat ko agatangan. Amangan pa'y noong tanak ni tatang. Agawid ak nga ado tinaksay ka dagiti urbon. Anya nga ti aramidag. Apa yan? Anya tinapasamak? Dara-dara mo't ditoy. Kan agkukurot dagiti pastor mo. Di kayo mat ngamin imay di nagpaarayatak. Ha? Ado ti imay itay alubo. Sindada ti daddo mga urbon. Limaban mo dagiti babag at akalding. Gumintaray latta ti lubo ti anak da. Awanak namin di taas si dagitay. Tada nang ibaunan da kanyak. Naibagada kanyak anang ngagda ka kanong agpukpukaw. Sandan amamatikan ka. Ipagarob da amang rabraba ka. Kasta ka di. Dayta timbagada. Amangan nurabak mula ang ti panagpatulong mo akas idi. Ita, agpay sumot gayam. Adun tinatay kadagiti pastor mo. Awanan ti ila ko me. Kasano pa ang magatang ko ti kayat ko agatangan. Awanan. Kapilitan ayawid mo dagiti nasugatan na pastor mo. Ado kadakwada ti agdardara ti sugat na. Apay nga ito tinasugatan na dingwan. Ayan dagiti anak da nga urbon.
Kuha, tatang. Ado nga minti may alobo. Sindada dagiti urbon. Limaban dagiti kalding. Ngam intaray dagiti lobo ti anak ti kalding. Apay adi ka nagpaarayat. Ado umot ti minero iti asideg ah. Nagpaarayat ak nga rod. Ngam di damat imay. Impagarup da siguro amang rabrabak ka ah. Iso adida imasidag. Kuha, tatang. Di tatimbaga ni Manong Bogs. Makitam ita ti resulta ti aramid mo. Saan ngamin nga umno ti rabak mo? Saan ko ka din amagatang ti kayat ko agatangan? Anya pa'y kumangay ti igatang mo. Kat impasidamatan iti lobo ti pastor mo. Awanan ti maited ko. Naliday ka mat, apok. Anya ti parikot. Diyakon magatang ti kayat ko agatangan, Lola. Awan mo't ngaminan ti urbon nga ilako. Kat, maamiris mo ka din ti bunga ti maday nga aramid mo. Uwan, Lola. Di da kuntal kandag jay alalaki. Gapu iti panangraba ko kadakwada idi. Kat, ulitem ka di pa'y ti inaramid mo. Saanan, Lola? Agbalbaliw akon. Ngamin? Diyak magatang ti kayat ko agatangan. Gapu iti aramid ko. Saan kun nga ulitan, Lola? Saanan? Pilyan ti irabak tapno di ka maisagmak. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 6. Rumbang nga adalan dagiti nasadot at tao ti panagbiag dagiti kuton. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sandro, apay anak kaida ka matlatan. Awan ka di planom amapan mat-agarado iti pagmulam iti komporme amabalin mo nga imula? Apay ay dagdagan na Lucille. Apay, awan ka din maisang mo? At dapay ita, ngam kasanon inton sumarsaruno nga aldaw. Problemam deta na. Basta jak kaya ti agarado ita, takapudpudutan ti panawan. Jak lakit di kaya ti agkainaran dita. Apay nga rod ni Efren nga asawa ni Pamela akabsat ko. Kasta unay agagat na. At damanin ijibang kagdang agar-arado. Ket isu tawan siguro maisang dan. Datayo ket addapay met. Ken addapay met basit na batbate a kwartata. Ket no maibus ti kwartata, pangalaan tamanin ngay? Saan mo nga ibaga nga agilako ka manen iti dagam? Awan ton ati talunam. Tainlako mo dagiti dadduma at taltalunam. Di ka man sumanao dita. Makarangrang ka. Panawanak man ditoy. Kayat ko ti maturog. Apayan, Sandra. Kas ka mo masakitan. Apay mat anak ko na ti kastana nang. Tunggal umayak dito'y balayaw. Adda ka anak ka ilad. Apay adi kag trabahaw. San kami pa'y mat ama bisinan nanang. Apay kumabannog at tibagik ng trabaho nga eh. Naa. Kat, urayam nga rod ama bisinan kayaw sa kag trabahaw. Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam amuyo mat. Kapudpudutan ti panawan ita. Diyak kaya ti agkainaran. Ay kat ano sama, tanayanak ka nga rod ama rigrigat. Saan ka mat anayanak aba nang?
Nagtrabaho akto ka din no kayat ko nanang. Didak pakibiyangan. Lakay, agi na nakapay nga umuna sa kaagdigos. Ang mga numapasmaka. Wan, bakit? Nagpudot ngamin ti panawon ita. Naggagat kamot ngamin. Di ka pa'y agi na. Bakit? Nasken nga aggagata ka. Tapno makaurnong ta. Dumteng tumanan ti panagtutudo. Sa anak tumanan ang makamula. Isu anasay-sayaat nga aggagawa ak ita. Unala kay, ngam saan mo matasobraan Ang mga no agsakit ka mat. Saan ka madanagan? Bakit? Kabaala ka. Mariknak mat iti bagik, no saan ko nakabaalan? Alangarod, agi na nakapay. Tainakman kita ang jalot-lutwak. Eksakton to siguro ang makaluto ak inton makadigos ka. Kumusta nga iti panagadal mo, Ambet? Lalaingim ka di mo't laeng. Tatang? Nasayat nga rod no kasta. Ingat nga tom ka di mo't laeng ti imam, no ada question ni maestrayo? Tatang? Ibagam man nga rod kanyak no anya ti question ti maestrayo, ngayon nga tom ti imam. Nagdamag. No anya ti aramidan ti tatang ita apanawan. Ket? Anya nga iti bagam? Maturog kunak Anya? Apay nga imbagam da ita? Apay, wrong ka di ti answer ko, tatang. Isumat ti kanayon nga aramidan nyo. Ket? Anya nga iti ko na ti maestrayo? Awan mat. Nagdamag lang ka dagiti daduma, anangin nga to iti ima na. No anya ti aramidan mat dagiti tatang da. Anya nga iti insungbat ti daduma ang nagdamagan na. Tisungbat ti daduma, agar-arado, agmulmula, kan daduma pa'y at trabaho. Ay, Ambet. Iton maminsan. Saan mo nga ibagbaga amat maturog ti aramida ka? Kababain. Nalawag? Sige, tatang. Naglawa mo ti minulam iti sitaw, Efren. Una, manong. Taisupay ang maila ko. Tiyambang nga rod, tanangin ti presyo ita. Isong agburasak man iti ila ko ni bagat. Dumawatak man iti uray sang kadangdang laang. Kasla kayat ko ti agsida idi nakitak dagiti bunga dagiti mulam. Saan ka kadian nagmula iti sitaw, manong? Saan nga rod? Anyangay nga rod tiin mulam. Saan ka nagmula? Apay nga Si madutak nga rod. Saan na bale? Tas saan kami pa'y mo't ngagbisin? Kasta ka di, manong. Ay, sige. Mangburas ka nga rodan iti pangramanan nyo mat. Ay na, agyaman na kading ko. Anya ti kunam? Saan nagmula ni Manong Sandro? Saan ka no nga rod? Isu di mawat iti mula ka. Ay, kimaro man nga tanti sadot na. Sadot ka din ni Manong Sandro? Kat, anya ngay. Ang moment ni Manang Lucille nga adasad sadot ni Manong Sandro, ngam kinayat na latamot. Ay, agbisin ti pamilya na ano agsadot-sadot. Kuna ni Manang Lucille, barang agbalbaliw ton no agasawa danton, ang aging gaitang adan anak da. Saan pa'y mat anagbaliw? Mas daawak nga rod. Tain lako dati daduma apas at tidagada. No adala ko makwartak idi ilaklako da. Siya kumakat tigim matang. Awan nga tati kwartada iso nga inlako dan. Ay na, saan a solusyon ti panangilako iti daga no awan kwarta? Anya ngay nga rod no iso ti amo na apamuspusan, lakay. Kasaritan man anaimbag ti asawam, Lucille. Apay aya nanang. Anya nga apay. Saan mo ka di makita ti kinasadot na? Ay, nauma akon ang makisarsarita kun kuana, nanang. Saan nakmatadengdenggan? Ay, oo na yan ni Sandro. Imbiskit di nga agawaan na ti agtrabaho ita akalgaw pa'y. Panagtutudon tumanan. Napudot ka no nga rod, nanang. Saan na kaya ti agkainaran? Kasano nga rod ti panagbiag yung ay? Ay, da kayo, man ti makisaukan kuana, nanang? Kinasaukon.
Ngampulos adi nakdenggan. Day tangarod kat. Awan mo't denggan na asaong. No tinungpal na kami kumakanitatang mo ide. Asaan nga iso ti pakyasawaam. Ang mga nusaan akastoy ti biyag mo ita. Nanang, naundayin a panawunday ta. Saan yun nga ipalagip? Kunak ngamin idi ano, balbaliw no, agasawa kami. Ngam saan mo't gayam? Bakit? Kaya't ko kumapapintasan to'y balay ta. Kat, adakan ka alakay. Apay, kaya't mo abawasan di urnong mo? Masukatan to, bakit? No aglako ak kadagiti mulak. Nalawa mo ti minulaak ita? Ay, kat nasaya at mat nga rod no kasna. Asidigman nga minan ti panagtutudo. Isu anasay sayaat, no palagdaan ta ti balay. Un ang nga rod lakay. Imbag pa'y da friend kan Pamela. Tapapintasan damanin ti balay da. Daman nakitam nga apalamon. Asino mat ngamin, ti saan nga umapal, Sandro? Kita man ti balay tayo. Ikumparam iti balay da? Saan ka una na apa, Lucille? Maditikas na nga ugali. Ti nga ta ugalit ti madi? Wano, tinakaro a kinasadot mo? Oy, sardengan na ka. Panawan nak ditoy. Taamangan no jak makapagtepel kat makabil ka. Ala, makamu ka. No saan mo akaya ti mapagbagaan? Pinadakkel yu pa'y gayam ti balayaw. Wala nang, kan pinalagdaan mi matan. Tapno sigurado asaan amadadaal no madanon ti panagbabagyo. Nasuswerte ka anak ki asawa ngam ni manang mau. Apay mat nanang. Una, talaga gat ti asawam. Mas daawak nga rod kini Manong Sandro. Awan gungunay na, akasla saan amadanagan. Ni paikit din manang ti makitang tangdan. Ay, jak manam mo, no anya ti mapaspasama ka dakwada. Adan tulat tapag nakman ni Manong Sandro, nanang. Kano gay? Inton maladaw ti amen. Day tangarod itatirigat na, nanang. Di namat kayat ti pabagbagaan ti loko. Nalpasan di balay da Pamela. Limawa pa'y. Et, anya kumaita. Ay, kaano nga tamot ang mapatarimaan ta ti balay tayo? Daanan. Naipatakdar pa'y lang idi kakaskasarta. Agig nga ita, di pa'y nasuksukatan dagiti galbana. Di ka madanagan. Aglako akmanen iti lote a pagpatarimaan ta iti balay ta. Ay na, saan mon nga ilako tinabatbati pa'y aloti tayo? Awanan ti talunam no ilakong pa'y dayjay. No di mo kayat, di nakngarod rangrangan a papintasen tatoy balay. Aggagat ka ngaminan, Sandro. Siyak matlatan ti aggunggunay. Lakay, nangag ko iti radyong. Adda umay abagyo. Super typhoon ka no. Kahit, anya nga iti pagdanagam, bakit? Nalagdamot to'y balay. Kan ado ti bagas tayo. Sa bagay, kabut-buteng latangarod no kastoy nga adda bagyo. Ay na, agkararag tayo, bakit? Tapno maya dayo tayo iti anyaman a disgrasya. Imbag lakit din tanasaganaam ti panagtutudo. Saan akas kin ni Manong Sandro? Ha? Ay, nga agpaiso. Kasanumat nga tang agpaison dagijay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Saan ang natarimaan ti balayda? Sapay daan mo ten. Kan saan ang nagtaltalo ni Manong Sandro? Adda nga ta kananda? Si kapay kit din ti madanagan para kadakwada. Idinto ta ni Manong Sandro. Awan dadanagan na. Lakay, nangag ko iti radyo nga ada umay ang bagyo. Napigsa ka no? Super typhoon. Mamat pati ka iti deta damag. Into no may iti bagyo, saan tumatlagayam ang napigsa. Basit lang nga angin, ken basit lato daw. Apay akasta ka, Sandro. Kaslawan dadanagam. Katsi ka, apay akasta ka mat. Awan lat saan mo pagproblemaan. Kita man tayo tsuram, bakatan kan. Wan ata siyak matan ti makitang tangdan para iti kanan tayo. Imbis ko maasi ka.
Ay, bumakbakutak gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nanang, tatang, nakabutbutang, nagpigsa ti angin kan tulo. Saan ka nga butang, anak? Oh my God, para kupin ka. Nagpigsanot nga agpaisong ti bagyo. Agtad pa yan ti bubong tayo. Mas naitay pa yan ti angin ti bubong. Anya ti aramiden tayo, tatang. Amangan numatadal ti balay tayo. Ay, naitayabon ti tumaagal ba ti balay tayo? Asos. Ala, kaputi kayo. Ama pa ni Jebalay da Efraim. Sumarunuak. Tamangalak iti pagsukatan tayo. Makipagnaid tayo pa'y langit Jebalay da. Kanyat orasan bakat. Hingkagluto. Ni, aldaw man gaya man. Saan ang mapupulutan ti oras? Kunak no nasapa pa eh. Nasing nga tati umay. At agbagbagyo. Ni manang matgayang. Mabit na ang tayo naklukatan tirwangan. Da kayong matgayang manang. La, umunag kayo. Pasensya ka na. Nagkamang kami dito eh. Taintayab ngamin ti angin, ti bubong, ti balay. Ay, daita-itan tirigat naman ang nusil. Nagsadot-mot namin ti asawang. Sa di mo ngay ti ayan ti asawang. Sumarunungot lang dito eh. Nangalalaang iti pagsukatan eh. Pasensya ka na, Efrain. Sikamot tan ti mangpakpakan iti pamilyak. Karamanak. Awan apulos ngamin ti bagas iti balay. Anya ngamin ti inararamid mo, manong. Aklo na kasadutak, Efrain. Ngamjak amo akas to iti pagbanagan ti amin. Nakakaasin ti aginak. Gapotadyak insaganaan da ito abagyo. Apay ako namasaan mong amo akas to iti pagbanagan ti amin. Dagitin tupay puton. Kat amuda nga isaganaan ti panagtutudo, manong. Agurnong da iti tarunda iti kalgaw. Tapno adda kananda iti matutudo. Agbalbaliw ako na din ko. Mapainak pa'y kitdikan kan. Tananaknakam ka. Kat ubing ka nga mitisyak. Tinapatag, nakamiris kan manong. Aggagat ka. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Ikarikadin ko. Agbalbaliw ako. Ala, agbati kayo pailaan dito eh. Tangay medyo si Mardang titudong. Mapanto kita ang tinabat-bati ang mais amulak. Barang adda pa'y maburas ko ang mabalin tayo akanan. Kuyugan ka na ading. Sigurado ka? Uy, na ading ko. Uray da ito'y lang mo't ati maitulong ko. Kas panagyaman ko ken ka iti panang pasangbay mo kada kami dito'y balay mo. Ken sikapay ti mangpakpakan kada kami. Nagasat ti pamilya, no ti ama iti pagtaangan kat manakam kan nagagat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay, musika Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.